Purisadamma saṅgho vuḍḍhī ārabbha. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagatāhā khandhā ca lomahaṃsā domanasā sahagatāhā khandhā ca paṭighañca uppajjanti. Hotu diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanasā sahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca attipaccayanapaccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa attipaccayanapaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto khandhasampayutto eko khandho ca hotu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Sahajāto diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagato eko khandho ca lobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Domanasā sahagato eko khandho ca paṭighañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhavippayuttassa dhammassa attipaccayanapaccayo sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āraindriyaṃ. Sahajātā khandhasampayuttā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ attipaccayanapaccayo. Sahajātā diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagatā khandhā ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ attipaccayanapaccayo. Sahajātā domanasā sahagatā khandhā ca paṭighañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ attipaccayanapaccayo. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagatā khandhā ca hotu ca lobhassa attipaccayanapaccayo. Domanasā sahagatā khandhā ca hotu ca paṭighassa attipaccayanapaccayo. Pacchājātā diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagatā khandhā ca lobho ca domanasā sahagatā khandhā ca paṭighañca purejātassa imassa kāyassa attipaccayanapaccayo. Pacchājātā khandhasampayuttā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa attipaccayanapaccayo. Pacchājātā khandhasampayuttā khandhā ca rūpajīvitindriyañca khandhā rūpānaṃ attipaccayanapaccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa attipaccayanapaccayo sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagato eko khandho ca lobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Sahajāto domanasā sahagato eko khandho ca paṭighañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Sahajāto diṭṭhigatā vippayuttā lobhā sahagato eko khandho ca hotu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ lobhassa ca attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Sahajāto domanasā sahagato eko khandho ca hotu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca attipaccayanapaccayo dve khandhā ca. Hetuyā nava ārammaṇena nava adhipatiyā nava anantarena nava samanantarena nava sahajātena nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane nava kamme cattāri vipāke eka āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge cattāri sampayutte ca vippayutte pañca ariyā nava anariyā nava vigate nava avigate nava. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo sahajātapaccayanapacccayo upanissayapaccayanapaccayao. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo sahajātapaccayanapaccayao upanissayapaccayanapaccayao pacchājātapaccayanapaccayao kammapaccayanapaccayao. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa Ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo. Khandhavippayogo dhammo, khandhavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Khandhavippayogo dhammo, khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Khandhavippayogo dhammo, khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Khandhasampayogo ca khandhavippayogo ca dhammo, khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo. Khandhasampayogo ca khandhavippayuttā ca dhammā, khandhavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Khandhasampayogo ca khandhavippayuttā ca dhammā, khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tathāgatapaccayena paccayo, upanissāyapaccayena paccayo. Na hetuyā vā na ārammaṇena vā no avigatena vā hetupaccayā na ārammaṇena vā na adhipatiyā vā na samanantarena vā na aññamaññena vā na upanissena vā na maggena vā na sampayutte diṭṭhi na vippayutte ca na no tatiyā vā no avigatena vā na hetupaccayā ārammaṇena vā adhipatiyā vā avigatena vā. Khandhe ceva khandhaniyañca dhammaṃ paṭicca khandho ceva khandhaniyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Idamatra paramatthaṃ khandhaṃ paṭicca paṭicca khandho paṭicca khandhaṃ paṭicca sīlabbataparamattho kāyakkhandho. Idaṃ saccā abhinivesā kāyakkhandhaṃ paṭicca paṭicca kāyakkhandho paṭicca kāyakkhandhaṃ paṭicca idaṃ saccā abhiniveso kāyakkhandho. Khandhe ceva khandhaniyañca dhammaṃ paṭicca khandhaniyo ceva no ca khandho dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhe paṭiccasampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Khandhe ceva khandhaniyañca dhammaṃ paṭicca khandho ceva khandhaniyo ca khandhaniyo ceva khandho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Khandho ceva khandhaniyo ca dhammo khandhassa ceva khandhaniyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandho ceva khandhaniyo ca dhammo khandhassa ceva khandhaniyassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Khandhe ārabbha khandhā uppajjanti. Khandhe ārabbha khandhaniyā ceva no ca khandhā khandhā uppajjanti. Khandhe ārabbha khandhā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Khandhaniyo ceva no ca khandho dhammo khandhaniyassa ceva no ca khandhassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappacāvakkanti. Pubbe suciṇṇāni jhānāriyaṃ kutarabbuṃ pacāvakkanti. Udānaṃ pacāvakkanti phīne kilese vikambhite kilese pacāvakkanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cakkhuṃ vatthuṃ karaṇīye ceva no ca khandhe khandhe. Aniccato domanassaṃ uppajjati dibbena cakkhunā rūpaṃ passati dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Khandhaniyo ceva no ca khandho dhammo khandhassa ceva khandhaniyassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā Dandhādiṭṭhi abhinandati. Taṇhāpārāgo uppajjati. Diṭṭhi vicikicchā domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussena disāna udāyitvā jānacakkhuṃ uddhaṃ karaṇīyeseva no ca khandhe khandhe attādiṭṭhi abhinandati. Taṇhāpārāgo uppajjati. Diṭṭhidomanassaṃ uppajjati.